Muthu muṅwe na muṅwe u na pfanelo dza u vha na maḓi, fhedzi shango ḽi khou ṱangana na nyimele dzi konḓaho. U kunakiswa ha maḓi zwi khou konḓa vhukuma. Mulandu uyu u khou vheiwa kha vhathu vha sa tevheleliho milayo na nḓila dza u kunakisa maḓi. We will be upping our game on compliance issues, including penalties on polluters. So it's two things that we are saying to them. Stop polluting. Where you fail to comply, you will be dealt with via penalties. Vho Mchunu vha ri thaidzo khulwanesa ya maḓi a songo kunakiswaho i khou bva kha mashika o no laṱwa. Vho engedza fhungo ḽa uri u kunakiswa ha mulambo wa Vaal zwi khou bvela phanḓa. Work is underway with regard to the pumps there. At some point, we went there ourselves to look at what had been done up to then in terms of refurbishing the pumps there. Ḽino shango ḽi kha vhuimo ha vhufuraru kha mashango a re na gomelelo ḽifhasini. Vha ri u bva zwino vhathu vha ḓo vha vha khou tou vhea fhulufhelo ḽavho kha maḓi ane a tou gwiwa fhasi. Fhedzi naho zwo ralo hu nga kha ḓi vha na tshanduko dza mupo. We must always respect the groundwater in terms of its yield and not over abstract, because then we can cause damage, which will mean that the cracks underground would close up and we may not get the water from the aquifer as it was planned to be or designed to be. Vha muhasho wa maḓi vha ri hu nga vha na vhukonḓi na kha u wana maḓi o tou gwiwaho fhasi sa izwi kilima na yone i tshi khou shanduka.